mor nam Muhammod Anuwar, Thailendottú homodde. Mui morottú homodde. Mui cárak háiye maya ici goijjóm mor foicá loi. Cárak háiye maya ici goijjóm. Fura Saudi Arobor mazé mor bes óla fuañijja fuain bekkúne hoi fare, eé, mor foicá loi goijjóm de. E, tui honnúa, mui honnúa hoi farer na? Mui Abu Kusler futor nati. Hoitto sarar mazé MP óiye de Daktor Abdur Rahman báifut. Mui Abdur Husén ziyór nati, Mastor Monnir fua. Mor bafe fonná forai de maincóre. Lekin mor foicá loi mui ayyaci goijjóm de, oníkkar bafor dina foicá loi no. Mui Holijor mazé adde, Middle East ot adde, Thailandor mazé mottú 45 bosór óiye. E Háfez Solimore mui 35 bosór nohó, 40 bosór agottú sinóm de. Háfez Solime mor furore fonná foijje ziba Abdu Kusudare hoiye iba mor fur zamai. Cúddor fur zamai, mor baf cúddor sato bái. Beci afsus sáte bái, aññí ekkán hotá hoóir bái, añára Ruáingga bái endore, añáttu ekkán hotá hoór de ki buli hoilé bái, uggúa añára Ruáingga bái Bangkokor mazé táke, íbaye hódin bái alfaz zahér goijjé ki buli hoilé, aññí añár foicá loi córab háiyi, añár foicá loi aññí ayaci goijjí, ar aññí hon bafor fua de, aññí haró nati de, endilla hodún tokobborir sáñte alfaz ókkol zahér goijjé bái. Tóile e alfaz iín zahér gorónor mazé ekkán ki zahér óiye hoilé, ziyán, ze alfazsán Islami córair mazé mana honó kabiliyot riyakari de asé no deháibolla. Aziya kabiliyoti deháiye deháiye kiyór kabiliyoti soóya? Din córiyotor hélaf. Uggúa maincóttu accidentally honókkan endilla crime commit goilleyó, cúpke cápke Allar torfóttu maf saiyóre de asé, Allar hañsé ruju óiyore de asé, fúrai félaibo de ekkán mamela ró bái, íbaye de asé ekkán nizor ekkán kabiliyoti buli kéyal goríyore. Aziya duniyar cáne añára Ruáinggar sámne aiyóre, ei mor foicá loi mui córab háiyum, mor foicá loi mui ayaci goijjóm, mui folana bafor fua, iín iín hoónor mazé bái, nize ekkán burair mazé commit goijjé goijjé, aró de asé nizor maa bafor uddó, dada dadir uddó bái duniyair mazé aníyore, nizor maa bafor dada dadir namor mazé uggúa dak fore fán, héndilla gorí ebbar zahér sáte íbaye de asé ki alfaz hodún estemal goilló, beci afsusor hotá bái. Acá goijjílam, añárar e Ruáingga báiwa, Ruáingga koumolla buli ere de asé, beci matá bola goijjíl de uggúa manúic, muúmikká Ruáinggare beci de asé, hédmot goríbo buli kéyal goijjílam, kintu íbar aziyar estemal goijjé de alfaz iín loiyóre íbar hákikot buzí faillám de, manúic íba sóiyi nozoriyator uore no, ar de asé manúic íba sóiyi akhlakor uore no. Beci afsus ó bái. Onora ekká beggúne ekká íballa ekká hedayotolla dua goijjó bái.